Good afternoon, brothers and sisters. Please kneel for the prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for his creatures made you worthy, when on earth, to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Here mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you're the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Orat Saint Anthony of Padua, Pray for us. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Oratio Imperata. Pamibi, laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli ka mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga kapangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan, nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinapan. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging maray na parataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan na sinautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatayan mi na ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padago sa labi-labing pag-init kang kinakban, huli kay ni, naglalawig ang tiginitan, nagdadakol, asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ka na mumuto na Ama. Kasi mo kami minahagan din kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong manamumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad. Natural man o kagibuan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng parataman kan sa imo linarang. Asin mga matinabang na parasurog kang kapong nangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibigay mo kami. sa ngalan ka ng Ama, asin ka ng Aki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Mass offerings for Thanksgiving offered for Jimena and Obnial family by Anne, for the gift of life by Johanna Bernadette Bercilia, for passing the pharmacist licensure exam of Denzel Romel Martinez by Martinez family, in honor of St. Jude Tadeus by Christine Monsalve and family, Thanksgiving by Mr. and Mrs. Jerome Hanilin and family. Special intention for safe travel of Bicol Regional Science students by Octavo family. For continuous healing of Father Vicente Magdaraog
and Savi Marie Magdaraog by Madonna Magdaraog. Safe travel by Octavo family for healing and fast recovery of John Christopher Banyares by Luis Andrea Yap. For the eternal repose of the following souls, for Illuminada by Bing Abalon, for Edilbert Jojo by Yantos family, for Antoinette 40 Days in Heaven by Baldon family, for Dolores by Imelda Esquivel, for Junel by Victor Esquivel, for Margie by Ricacho family, for Edwin, Lita, Honesto Sr., Ana Fe, Sofronio Sr., Rebecca, by Gapayaw family. Death anniversary of Mercedes by Tony and Eden Briones. For Melchor and Myrna by Martinez family. For Linda, Oscar Abraham by Daughters of St. Jude. For All Souls by Mr. and Mrs. Imelda Sartorio. For Michael by Altavano family. For Vivian by Teo and Marilyn. For Francisco by Cora Scorsonelli. For Julia by Amalia Manyo.
Banwaan in Dios, tindog po ang gabos, as sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Naglalaog kita sa panahon nin Adbiento. Asin ining enot na simana kan panahon nin Adbiento, tinutukduan kita kung paano ang tamang disposisyon, what is the proper posture of Advent. Asin sa Ebanghelyo ngunyan, tinutukdo na ang disposisyon kapakumbabaan, ang disposisyon magluway-luway. Punanta ang selebrasyon, ako untaan sa tong mga kasalan. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo maherak ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurug sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan na Diyos, namimibi kami. Kaugayi ang samong mga pamibi, asin warasan sa mga nag-aagagha, ang tabang kan sa imong pagkaherak. Tanganing kaming rinanga kan presensya kan sa imong aking madatong, dailugod madigtaan ngunyan nin anuman na mga ulakit, kandaan na pagkabuhay. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Ang enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Sarong supang maluwas sa pamilya ni Hesi, sarong sanga matubo ahali sa sayang mga gamot. Yaon sayan espiritu nin kagurangnan, espiritu nin kadunungan asin kaisipan, espiritu nin kahatulan asin kapangyarihan, espiritu nin pagkasabot asin pagkatakot sa kagurangnan, na ang pagkatakot sa kagurangnan, iyoan sa iyang kagayagayahan. Bakong huli sa nakikita ang sa iyang paghukom, matanos ang sa iyang paghukom sa mga dukha, mahusay ang sa iyang paghatol sa mga daing sukat, ang sa iyang tataramon, pamakol sa mga taong daing puso, ang sa iyang kahatulan, kagadanan sa mga taong maraot. Katanusan ang naghagkos sa iyang habayan, kaimbudan ang pamugkos na sa iyang ginagamit. Dangan ang mabangis na hayop, makikiiba sa kordero, ang tigri makikitubay sa kanding, ang ugbonin baka asin leon, mag-iibahan sa pagsabsab. Ang baka asin ang leon, magiging magkatuod. Sa kaibahanin sarong aki na mga ngataman sa inda. Siring sa turo, ang leon magsasabsab nin dagami. Ang umboy magkakawat sa lungib kan halas. Ang kamot din sa dit na aki, ibubugtak sa pinag-iirukan kan halas na rimuranon.
Dainin karatan upang ratak nagigibuhon sa bulod kong banal. Hulit ang mga banwaan, mapapanonin pakamidbid sa kagurangnan. Siring sa dagat, napanonin mga tubig. Sa aldaw na iyan, ang gamot ni Hesi, matindog bilang tanda sa katawuhan. Hahanapon kan mga banwaan, asin ang sayang harong, magiging mamuraway. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An katanusan mamumurak sa sayang kapanahonan, asin an katuninungan sagkod paman. Ang katanosan mamumurak sa iyang kapanahonan, asin ang katuninungan sa paman. O Diyos, itao mo sa hadi ang kahatulan, asin sa aki kan hadi ang katanusan. Matano siyang maghahadi sa banwaan, ang nagtitios sa iyang mahihirakan. Ang katanosan mamumurak sa iyang kapanahonan, asin ang katuninungan sa paman. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanusan, magdadanay sagkod paman ang katuninungan. Siya maghahadi poon sa daga sagkod sa dagat, poon sa salog sagkod sa mga puro kandaga. Ang katanosan mamumurak sa iyang kapanahonan, asin ang katuninungan sa paman. Ililigtas niya ang mga dukha na nag-aagrangay, asin ang mga nagtitios na mayon ni nakikidumamay. Sa iyang mahihirakan ang mga mapakumbaba, asin dukha, ang buhay nin mga dukha sa iyang ililigtas. Ang katanosan mamumurak sa iyang kapanahonan, asin ang katuninungan sa paman. An sa iyang ngaran magdanay lugod sagkod paman. An kabantugan niya mapadagos siring sa aldaw. Huli sa iya ang katawuhan mag-aako nin bendisyon. Aapodon siyang paladan nin gabos na banwaan. Ang katanosan mamumurak sa iyang kapanahonan, asin ang katuninungan sa paman. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa mga espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus, pano kan kaugmahan kan Espiritu Santo, nagpangadji. Pag umawon ka, Ama, kagurangnan nin langit as sindaga, hulitaan mga bagay na ini, tinago mo sa mga madunong asin may inadalan. Imbes, ipinahayag mo sa mga mapakumbaba. Pag umawon ka, Ama, hulita siring an sa imong pinagmarhay. Dainin nakakamidbid kun si Isayan aki, kundi an Ama. Asin kun si Isayan Ama, kundi an aki. Asin ang buot pahayagan kan aki. Dangan nagkiling si Jesus sa mga disipulo, asin nagsabi sa inda, paladan ang mga mata na nakakahiling kan sa indong nahihiling. Totoong sinasabi ko sa indo, dakul na propeta asin hade, nagmaut na makahiling kan sa indong nahihiling, asin daininda nahiling. Buot makadangog kan sa indong nadadangog, asin daininda nadangog. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan, Pagumaw sa imo Kristo.
Dakul kitang salang nagigibo kada aldaw. Hapon na, 5:00. Sigurado ako pag-arog po kaining oras, binabalikan ta na kung anong ginibo ngunya na aldaw. Nariparo po ba nindo na dakul kan mga salang nagigibo ta kada aldaw, many of our mistakes are mistakes of attention. Either we were looking too closely, na daita nahihiling sa iba, or we were not looking at all. Nakatutok, umayo masyadong tinutukan. Mistakes of attention. Asin sa kinaban po, arog kan kinabantan, na gabus makaskason, gabus naghihidali. Pasilunon po na dai mareparo ang ibang bagay na nangyayari. Guilty po kita kainigabos. We are moving about too quickly that we don't notice other things. Halimbawa, may aki kita o makuapo sa harong, may gustong ipahiling na trinabaho niya drawing o card na pig-design o sinurat niya, sigba pahiling, mama, papa, tito, tita. Tapos yun, iyo magayuntas. And then we dismiss the child. Because we're busy. Bako dahil maraot kita. Ano po? O kaya igwa kitang kapamilya na gusto kitang kaistoryahon o amigo, amiga, sabi, pwede ba kitang mag-ulay? And then because we're busy, we also dismiss them. Sure. Pwede atyan. Tapos nalingawan na, dahil na nabalikan. There are also small blessings per day na minsan daita na naa-appreciate. Halimbawa, ang kagayunan kan aldaw, kan aga, waking up to a beautiful sunrise or to a sunset in this afternoon, amayunon na pong magdiklom, ta Disyembre na. Or to appreciate the kind words of people or a kind gesture, tinapik ka kasubago, di mo na-appreciate na that was a gesture of kindness. Little things na daita na napapansin, not because mga ingrato kitang tao na daita taong magmidbid, that's not the cause. But life can just be too much. Dakulon kitang tatrabahuhon, dakulon pinaglalaanan kan atensyon, dakul nagaagaw kan sa tuyang isip. Dear friends, welcome to Advent. The season of Advent reminds us to open our eyes. Bako dahil igwa kitang physical eyes, ining mga matang ini, bako po ining automatic, na pag may mata, nakakahiling, pwede pong bukas ang mata, pero ang hapot, bukas daw ang mata kan puso. Dahil ang puso, may mga mataman, asin ini ang pair of eyes na mas malinaw makahiling. These are the pair of eyes that understand better when it sees. Bukas ba ang mata ng aking puso? Because Advent is precisely an invitation to that. To be awake, sabi kan Domingo, first Sunday. Be awake, be vigilant, bawal ang turog. And Jesus, in today's gospel, rejoices in prayer. Sabi niya, ay salamat po, Ama. Taan mga bagay na ini, ipinahiling mo, bako sa mga madunong may inadalan mga matali. Rather, ang gamit digdi sa Bicol translation, pinahiling mo sa mga mapakumbaba. Pero muya ko pong gamiton taan ginamit sa English translation. Ang ginamit duman, you have revealed yourself to the childlike. That's a beautiful word. Ano po? Not childish, which implies immaturity. Inaki. Nag-iinaki is isip bata, kundi childlike. Nagpapakabata, tumutulad sa isang bata. Mga aki na simple, bukas, nagtitiwala. Napansin po nindo, kan mga aki po kita, bako kitang worried, parehas ngunyan na mga adult na kita. Ngunyan, we have so many worries, paano daw sa aga, no arin daw ang sahod, and things like that. But when we were children, we don't care about those things. Maluwas kita, makawat kita bilog na aldaw, mauli, mamusingon, mapuluton, dugyot.
pero maugma. Not childish, immature, but childlike, meaning presente, nagtitiwala, mapagtiwala sa tao, saka dai naghihidali sa mga bagay. Pansinon po nindo, ang mga aki, they notice everything. Ang mga aki paano, sadit, saka hababa. Paghababa ka po, harani sa daga, dakol na hihiling, you notice the little flowers, you notice the rocks, you notice the things that are on the ground. Humility comes from the word humus. It's Latin, humus. And it's the same root word for the word that we use for soil. If you remember our science class, humus is from humus in Latin, and it is the root word of humility. Bukod sabihon, ang tawong nagpapakumbaba, childlike, harani sa daga. Kaya magayon po baga, na pag nagpapangadji kita, nagluluhod, nagrarani sa daga, humus, humilitas, mapakumbaba, childlike. This is the posture of Advent. Siring kan aki na tataong magbaba, tataong magpakumbaba. That is why, toward the end of the gospel today, Jesus says, "Blessed are your eyes that see what you see." Paladan ang mga mata nindong nakakahiling. Paladan dahil igwang mga mata na dai nahihiling ang Diyos sa mga bagay na ini. Paladan dahil maray pa kamo mata, marata, may mga tawong tururog. Kaya ang Kristiyano po, iba man maghiling sa kinakban, kitang mga Kristiyano, naghihiling kita lampas sa kung anong nahihiling lang physically. We know how to look deeper. We know how to look beyond what is physical. Paladan ang mata, na lampas ang hiling sa kung anong panluwas sana. Paano ta ini isa sa buhay? How do we enter more fully into Advent? Become childlike. Hanapon giraray an aki na yaon dyan sa imong laog. Recover the child within you. Yaon sa dyan. Dawa guminurang na ang lawas ta, aki man giraray kita, aram ko pong mati nindo iyan. We're really just children who have grown up physically, but deep inside, we're really just children pretending to be adults, pretending like we have it all figured out. Pero kung pwede pa sanang magpaipli sa kilikili ni mama, magtago na sana kay papa, we would have done that. But we're grown-ups now, and yet it doesn't stop us to go back into being childlike. To be childlike means to take things slowly, luway-luway, and to notice the little things and find joy in them. Istorya, bago ko po tapuson ang paghurup-hurup. Aram po nindo na bago ako naglaog seminaryo, dati akong teacher, asinan harong na iniistaran mi bilang brothers, pararihas kaming nagdi-discern na magpadi. Naka-star kami sa sarong religious community, kataid kan harong kan mga padi. And every day, we will go to the school, and every afternoon, we will come home. Duman po sa atubangan kan harong na pigi-istaran mi, was a long road na lalakawan mo na may mga kahoy. Gustuhon ko po ang agihan na ito. Dahil aram ko, pagkatapos kan trabaho, mauli ako sa harong mi, ma-evening prayer kami. Pero duman pa sana sa tinampo, naglalakaw, nagpupuon na ang evening prayer. Nagpupuon na ang pagluway-luway. Advent is slowing down. Aram ko, arugman po kamo kaiyan. Hali kamo sa trabaho. Ano po? Hali sa eskwelahan. Pero pagsakay pa lang po nindo nin jeep na pasiring St. Jude, nagpuon na po sa pagpangadji. Duman pa lang sa auto, nagsisilenso na, nagluluway-luway na, tamasim ba ako?
May that be our Advent attitude, to slow down, to go against this world which asks us to rush, to be quick. Lalabanan taan kinaban na pirming naghihidali, maluway-luway kita, madangog kita sa kapwa, we will give time to people, listen to them, to be slow and pay attention. Tabangan lugod kita kan mahal na Diyos, tauanin magkakanigong grasya, tanganing makalaog sa Adbyento. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurang nananatang sa imong mga kamot, para sa kamawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, papagkanigo sa imo an mga pamibi asin atang minsamong kapakumbabaan. Asin kun sa inmayong maninigo na anuman natabang, an anuman natabang kan gibong marhay, an tabayan mo man kami kan tabang nin sa imong kapatawadan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sin nakakaligtas, nadanay sin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Sa inot niyang pagdatong sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niya ang katungdan kan daan na patakaran. Asin binuksan niya para sa mo ang dalanin kaligtasan na daing kasagkoran. Tanganing sa ikaduwan niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling niyang gayo sa mo ang nahaman niyang gibo. Makamtan mi an panuga, nangunyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya, sa kaibahan kan mga anghel asin santo, nagaawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami,
pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagatan mo, kagurangan, ipinapamaratan niya mo. Ang pagkabuhay mo, liwan, ipinapahayo. Sakot na Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, an Inmaculada Concepcion. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, si San Antonio de Padua, asinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 Sarabay tang pamibionan pamibi na tinukdo kan kita mga aki pa. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo sa daganin siring sa langit, ang sa mong kakanon sa oral daw itaw mo sa muyang unyan, asin patawaran mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin na rin kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, an katuninongan,
Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Huli ta sa imong kahadean na sinan kapangyarihan, siriman ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang mga aki kan Diyos, magpatinarauhan po kitanin katuninongan. Kadarokan Diyos na nagpapalang kan mga kasalan kan kinaban. Karagi kami, kadarokan Diyos na nagpapalang kan mga kasalan kan kinaban. Karagi kami, kadarokan Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan kinaban. Tabi kami, nin katuninong. Nakaluhod kita, harani sa daga, sa atubang kan kordero kan Diyos. Siya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinakban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Liwanag sa katiklaman, O Kristo sama kakurangan. Magkero ka sa muyong puso, maghatag ka sa
mamibi kita. Kagurangnan, nagngangayo-ngayo kami, nakikimaherak sa imo. Kaming nabasog kan kakanon na banal, tanganing sa paagi kan pakisumaro sa mga misteryong ini, tukduan mo lugod kaming magdunong na magsiyasat sa kan mga bagay na kinabanon, asin magdayupot sa mga bagay na langit nun, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Duwang pagirumdom, ngunyan na maabot pong Disyembre 8, iyo po ang solemnidad kan Inmaculada Concepcion, saro pong Holy Day of Obligation. Tulo po ang misa digdi sa St. Jude, ang usual tapong 6:45, 12:15, and 5:30. Again, this is a holy day of obligation for all Catholics. Ang ikadua po ang Disyembre 12, kafiestahan ni Nuestra Señora de Guadalupe. Sa hapon, pakatapos kan 5:30 p.m. Mass, igo po nin recollection digdi sa satuyang parokya. Imbitado po kamo gabos. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa mong espiritu. sa pagpupuon kan Adbyento, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, maghinguwang magin siring sa Aki. Salamat sa Diyos.